אונז זעמער relatively א קליינע community, און אונז זעמער זייער blessed, אונז האמער אסאך אסאך קרובים און פריינט און מענטשן וועם מ'קען, און ווען ס'קומט צו פראבלעמען ווערט עס אויכעט גע solved. אונז האמער organizations פאר יעדע זאך, פאר מחלות, פאר אידישקייט, פאר געלט, פאר קינדער. איז דא organizations וואס וואס מ'קען זיך העלפן איינער דעם צווייטן, איז דא awareness about it. אבער וואס איך האב באמערקט איז אז אונז lack מיר אין awareness פאר אידן אין תפיסות. I for one, איך, איך, אז דו וועסט מיך פרעגן וויפיל פראצענט פון אונזער community מיינסטו איז locked up, וואלט איך דיר געזאגט ווייניגער ווי ס'עכט דא. איז לכבוד דעם האבן מיר אריינגעברענגט אין סטודיאו היינט מיט אונז א אינגערמאן, א צדיק פון א אינגערמאן, ער הייסט יואלי ווייזער, א איד פון בארא פארק, וואס ער ליגט אין דעם, ער ער deal ט מיט ארעסטאנטן, ער deal ט מיט wardens און מיט מיט correspondents, וויאזוי הייסט די אנדערע וואס האסטו מיר פריער געזאגט? Superintendents, ער deal ט מיט אלע מיני מענטשן, איז וויל איך מיט אים האבן א שמועס און ער זאל ברענגען awareness פאר מיך און פאר ענק, פאר אלע, פאר די גאנצע audience, פאר יעדעם איינעם. פארוואס טוסטו דאס? ווען האסטו עס אנגעהויבן? וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו דעם? Like ווען ביסטו ארויס פון כולל און אנגעהויבן צו טון אין תפיסות? וואס וואס איז געשען? Right. קודם שלום עליכם. עליכם השלום. ס'איז א כבוד דא צו זיין. Thank you. So ס'האט זיך אנגעהויבן אלס קינד נאך, כ'געדענק מיין עלטערע ברודער פלעג גיין אסאך מאל שפילן אין תפיסות, קענסט מיין ברודער ישראל חיים? ישראל חיים איז דיין ברודער? די עלטסטער פון אלע ווייזערס? די צווייטע. די צווייטע, ער איז געווען אזא star ווען איך בין אויפגעוואקסן? יא יא, ברוך השם, ער איז still נאך אלץ. נו, so ער פלעגט שפילן אין תפיסות? ער פלעגט שפילן אין תפיסות און ער פלעגט פארציילן מעשות, אויך האב איך געהאט מיין שוואגער, איז איינמאל, מיין שוואגער ליפא טייכמאן איז איינמאל געפארן יום כיפור זיין אין ארז וואלף אויף יום כיפור, און איך געדענק ער האט צוריק געברענגט מעשות פון דארטן אויך, עס האט מיך מורא'דיג אינטערעסירט. ביסט געווען א יונגל, וועלכע כיתה, געדענקסט וועלכע כיתה ביסט געווען? ניין. ביסט געווען א יונגל אבער נאך. יא. און האסט געהערט די מעשות און ביסט געווען into it. געווען ממש inspired, you know, like ס'איז דא א וועלט פון וואס אונז קען מיר נישט, און. איך האב אלץ געזוכט וועגן וויאזוי איך קען, like איינמאל איך בין געווארן אביסל עלטער האב איך אלץ געזוכט וועגן וויאזוי קען איך ווערן אביסל מער involved, און כ'האב definitely געהאט א days וואס האט מיך like א calling וואס האט מיך גערופן towards it. דו ווייסט אבער נישט פארוואס, like כ'האב געטראכט דו גייסט מיר זאגן מיין טאטע איז געזיצן אין תפיסה פאר 17 יאר, בכלל נישט מיט דעם. כ'האב נישט געהאט קיינער פון מיין family, קיינער וואס איך קען וואס איז געזיצן, כ'האב נישט גע deal ט מיט jails פון פארדעם. סאו ס'איז ממש א calling וואס דו פילסט אז דאס דאס האט דער אייבערשטער, דאס איז דיין שליחות און דאס און דאס גייסטו טון. So פארצייל מיר אביסל, האסט אנגעהויבן רעדן וועגן אוריסוויל, דו ביסט אין ניו יארק, ניו דזשערסי, ביסט אין די גאנצע US, ווי ווי ווי, פארצייל מיר. So כ'האב געהאט מיין מגיד שיעור אין ישיבה ר' מענדל שטיין האט מיר געהאט געזאגט אז ער קען איינער פון בארא פארק וואס זיצט אין תפיסה, צו איך וואלט אים געקענט טראגן, איך בין געפארן צוזאמען מיט אים, איך האב שוין געהאט א קאר דעמאלטס. וואס סתם אים צו גיין באזוכן? יא. ער האט געוואוסט דו ביסט אונטער תפיסות? ניין? ניין, איך בין נאך, ס'איז געווען מיין ערשטע מאל, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אין prison, ער האט אפילו נישט געוואוסט אז איך ווייס עפעס אין תפיסה אדער איך האב עפעס אפילו א געפיל צו עס. דו האסט געהאט א קאר, ער זאגט דיר קום נעם מיך. יא, so איך בין געפארן צוזאמען מיט אים, און איך געדענק מיר געגאנגען visit ן א איד פון בארא פארק, it was very sad. I can imagine. Just דארט זיין whatever, איך בין דארט געזיצן 2 שעה מיט אים, און קודם ער האט נישט גע stop ט צו וויינען, ס'איז געווען ממש ממש דאס, און איך בין ארויסגעקומען פון דארט און האב איך געזאגט פאר מיך אליינס, יואלי, מ'דארף זען מער צו טון פאר די אידן. וואס למשל? וואס קענסטו טון פאר אזא מענטש? כ'האב טאקע נישט געוואוסט, איך האב אנגעהויבן tap ן ווענט, וויאזוי ווער איך מער involved, וויאזוי קען איך גיין visit ן מענטשן, וויאזוי גיי איך צוריק צו אים נאכאמאל, און ווער בין איך צו טון די אלע זאכן. איך וויל דיך stop ן א רגע, פאר געדענקען ווי דו האסט געהאלטן. פון איין טאג אויפן צווייטן, קום לאמיר גיין אין תפיסה אזוי ווי מבקר חולה זיין אין א שפיטאל, ווייל איך בין געגאנגען אמאל, מ'האט געדארפט אויספילן צעטלעך פון חדשים, ליפא, ליפא מייזעלס איז, ווייסט, יא יא sure sure, ליפא ליפא does a lot of good work. ער איז א צדיק, און איך געדענק מ'דארף אויספילן וואכן פארדעם צעטלעך מיט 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 ID, דו האסט נישט געהאט די גאנצע זאך ביי די מגיד Right, so so אין די state system קענסטו, you can just show up אין visiting hours. אהא אהא, so ס'איז דא די state און ס'איז דא די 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 די. ס'דא city, state און פעדעראל. און פעדעראל, city, state און פעדעראל. So city איז considered אין ניו יארק סיטי איטס considered Rikers Island, און anywhere out of ניו יארק סיטי איטס usually די local county jail. So דאס איז געווען א city jail האסטו נישט געדארפט האבן די אלע. So דאס איז געווען state, so האב גארנישט געדארפט האבן, just מ'קומט אן visiting hours, מ'דארף זיכער מאכן טאקע אז קיינער נישט דארטן inside, וועגן ס'איז limited וויפיל א מענטש קען האבן, וויפיל visits, און like קליינע technical זאכן וואס מ'דארף וויסן פון פארדעם. So כ'האב אנגעהויבן ארום זוכן וויאזוי קען איך ווערן מער און מער involved, און כ'האב ממש גע tap ט א וואנט, like כ'האב ממש נישט אנגעקומען אין ערגעץ. Obviously כ'האב נישט געהאט די phone numbers or anything, כ'האב נישט געוואוסט ווער ס'טוט עס, like צו וועם דארף איך אפילו רעדן. אויב וואלסטו געטראפן צו איינעם צו וועם צו רעדן, וואס וואלסטו אים געזאגט? Right, so כ'האב געטראפן, כ'האב אריינגע bump ט אין אין א אינגערמאן אין בית מדרש, איז ארומגעגאנגען מיט א צדקה פושקע פאר לאסירים, חיים האלענדער פון. אה okay. So ער געהאט ער האט א organization לאסירים, און כ'האב געטראפן איינער וואס איז ארומגעגאנגען מיט א צדקה פושקע און כ'האב אים געפרעגט how do I get involved? זייער מורא'דיג. יא, sure, ס'איז וואלווי שווארץ, ס'איז געווען אין טאהשער שול אין וויליאמסבורג, so ער זאגט מיך, אה, ס'איז מיין שוואגער חיים האלענדער, און he's gonna get me in touch with him, so כ'האב געקאלט חיים האלענדער, און ער זאגט מיר יא, ער האט פונקט יעצט א זונטאג, מען דארף ארויסנעמען א מאמע מיט א קינד, מיט צו וויזיטן די טאטע וואס זיצט אין תפיסה, און ער האט מיך אריינגעשיקט די info פאר די זיך, טאקע ס'איז די זעלבע תפיסה ווי איך בין געווען פון פארדעם, so כ'האב אים געזאגט איך בין אמאל דארט געווען צו איך קען נאכאמאל אריינגיין צו די איד, so האט ער געזאגט יא, sure. מיט די מגיד שיעור ביסטו געווען? כ'בין געווען מיט די מגיד שיעור, יעצט בין איך שוין געגאנגען אליינס. So כ'האב גענומען, כ'האב גענומען א, די מענטש וואס זיצט, נישט די מענטש וואס כ'האב געוויזיט, ס'איז געווען א צווייטע מענטש, אויך א איד פון בארא פארק, כ'האב גענומען זיין ווייב מיט זיין טאכטער, און איך, while זיי זענען געגאנגען וויזיטן זייער טאטע, בין איך געגאנגען וויזיטן די איד וואס כ'האב געהאט געוויזיט פון פארדעם. די מגיד שיעור'ס חבר. Right. כ'קום אן דארטן inside טרעף איך א איד ר' משה שיע שיינער, לואי שיינער'ס ברודער. ליפא סיגעל, מענדי לעווי, ס'איז אפאר יונגעלייט פון סקווער, און כ'האב זיי פארציילט אז כ'זוך אביסל ארום וויאזוי קען איך ווערן מער involved, און כ'האב געטראפן עפעס א יונגערמאן שפיצער אויכעט, און ער זאגט מיר מ'גייט דיך העלפן, מ'גייט whatever, basically האט מיך אנגעהויבן אויסלערנען. ווי אלט ביסטו at that point? כ'בין געווען 18. 18, ביסט א 18 יעריגע בחור, דו גייסט זאגן האלא פאר דעם אלטן ארעסטאנט וואס איז געווען דא אפאר חדשים צוריק, און דו טרעפסט אפאר סקווערע חברה זענען אויך געקומען באזוכן, און זיי זאגן דיר זיי האבן ליב דיין energy, מען גייט מען גייט דא טון עפעס. און פון דארטן און ווייטער basically things spiraled out of control. אהא, but זאג מיר, so וואס וואלסטו, וויאזוי וואלסטו געקענט העלפן אזא, איך בין דאך אויך געגאנגען צו וויסן, מען גייט מען זינגט און like איך בין נישט קיין קיין קאנגרעסמאן איך קען נישט טשעינדזשען קיין laws, וואס וואס קענסטו טון צו העלפן? Right, so obviously יעצט האב איך מיך שוין אריינגעדרייט אין פלעצער, so איך קען שוין די rules, איך קען שוין די regulations, איך בין געווארן אזוי ווי א Google search engine סיי פאר prison staff און סיי פאר ארעסטאנטן. Meaning to say, ארעסטאנטן whenever זיי ווילן וויסן like ווי איז דא בעסערע, זיי האבן נישט קיין, ווען איינער קומט אריין אין די סיסטעם ער האט נישט קיין אהנונג וואסערע jail איז בעסער וואס איז שוואכער, ס'איז נישט אז מ'קען זיך טשוזן, but קענסט אביסל ארויסהעלפן, you know, קענסט די rules, די regulations, ווייסט. דאס הייסט נאך פארן סענטענסן זאגט מען פאר די judge please לייג מיך דארט און דארט? So מ'קען ריקוועסטן, אין די פעדעראל סיסטעם קענסטו ריקוועסטן ווי צו גיין, but אין state וויאזוי איך פארשטיי איז נישט. אהא. But ס'דא buttons וואס מ'קען פרעסן אויב דארף מען פרעסן. So זייער אסאך פון די help איז אויסהערן יענעם. ווען דו הערסט יענעם אויס, יענער האט צו וועם צו ווענדן, און obviously ס'דא certain זאכן וואס איך סענסער וואס איך פיל אה דאס דארף מען איבערגעבן פאר העכערע פענסטערס, אדער דאס איז וואס איך קען אים like היינט צוטאגס האב איך שוין אסאך knowledge קען איך אים העלפן אסאך מאל like right away איך זאג אים טו דאס און דאס און this is gonna help. געוויסע עצות. Right, עצות און אויך בכלל א מענטש וואס קומט אריין אין די סיסטעם איז זייער פארלוירן. ווען דו זאגסט ווען דו זאגסט א מענטש קומט אריין אין די סיסטעם אין מיין קאפ איז עס א paper work מ'האט געשריבן זיין נאמען ווען דו זאגסט א מענטש איז אין די סיסטעם איז ער וואקט אריין אין תפיסה מיט זיין אראנדזשע דאס ער איז אין די סיסטעם דאס מיינט עס ביי דיר so ווען א מענטש קומט אריין די ערשטע מאל אין תפיסה. Right, so היינט צוטאגס basically usually די family members or someone will reach out to me a few weeks פאר יענער גייט אריין, so איך גיי אראפ צו יענעם אינדערהיים און איך מאך אפאר visits, איך ברענג מענטשן וואס זענען שוין געזיצן אין jail און איך העלף יענעם, איך גרייט אים אן. פון ווי האבן זיי דיין נומבער דיך צו רופן? I guess מען ווייסט איינער וואס. ווען ס'איז דא א דאס. זאגט מען ס'איז דא איינער ווייסט רוף אים אן ער וועט דיך גיידן. Wow וויפיל תפיסות איז דא אין between די city די state און פעדערל אין ניו יארק? So פעדערל מיין איך האט 180 something, איך בין נישט זיכער so don't quote me on it, ניו יארק state האט 49 jails און עס איז just ניו יארק state סיסטעם, חוץ דעם איז דא יעדע county האט זייער אייגענע תפיסה. אזויפיל אזויפיל inmates איז דא? ס'דא זייער אסאך, so ווען קאומאו איז אריין אין אפיס איז געווען בערך 70 טויזענט inmates אין ניו יארק state, ווען ער איז ארויסגעגאנגען האט עס געהאלטן ביי בערך 30, ס'האלט בערך נאך ביי יענע number. פון 70 צו 30? יא. So ער לאזט ארויס די מענטשן. So זייער אסאך מענטשן זענען ארויסגעגאנגען. ס'האט געטוישט אסאך rules און. געוואלדיג. אויב וועסטו אמאל זיין אין א position ווי דו קענסט טשעינדזשן זאכן, וואלסט געטוישט אמאל עפעס א policy אדער א law וואס דו זעסט וואס ס'מאכט נאר פראבלעמען? 100%, ס'איז פול, די סיסטעם איז פול פון זאכן וואס מ'דארף טוישן, ס'איז א סיסטעם וואס איז געווארן געשריבן I guess אין די כ'ווייס נישט ווען אמעריקע האט זיך געבויט, but ס'איז definitely דא זאכן וואס מאכט plain נישט קיין sense. אייביג אין א גרויסע establishment, you know יעדע זאך נעמט לאנג, און ס'דא זאכן וואס זענען שוין set in stone און מ'פרעגט you don't even question it. But יא, change change דארף אייביג קומען. So דו זאגסט דו האסט דיך אריינגעלאזט אין תפיסות plain ווייל דו פילסט ס'איז א calling, די מעשה מיט די מגיד שיעור איז אויכעט סייעתא דשמיא, און שפעטער האסטו געטראפן דארטן די סקווערע חברה איז אויכעט א סייעתא דשמיא. און פון דארט און ווייטער, דו האסט נישט, ארבעטסט נישט, וואס איז דיין דזשאב? וואס טוסטו דיין צייט? Right, so until recently האב איך געהאט א full time job, כ'טוה דאס שוין 15 יאר. און so דו האסט געטון תפיסות אין די side האסטו געטון. Right, so ס'איז געווען, so. Basically, איך האב עס אנגעהויבן טון אלס א side thing, איך פלעג אלץ זיצן ביינאכט, איך פלעג שרייבן בריוון, שיקן postcards, זייער birthdays, איך האב אנגעהויבן זייער זייער א low level, like I worked like מער און מער, איך האב געזען די needs פון די וואס איז אלץ דא, און as איך בין געגאנגען visit ן האב איך געזען אה ס'איז דא א need פאר color, זיי זעען נאר gray, green, orange פון די קליידער, זיי זעען כמעט נישט קיין different colors. און therefore איז וואס איז זייער לעבן ווייניגער colorful? זייער סאך ווייניגער colorful און ס'ווערט מורא'דיג מרה שחורה'דיג, so כ'האב געפילט אז איך ברענג אריין פענעמער פון מענטשן אדער colors גייט דאס מורא'דיג אסאך אויפטון, so כ'האב אנגעהויבן אריינשיקן pictures פון רעבעס, just שיינע quotes, כ'האב געזען מענטשן לייגן אויף זייער WhatsApp status like א quote אדער א joke אדער anything, כ'האב עס גע screenshot, ארויסגעשיקט אויף א 4x4 card, און דאס טו איך נאך עד היום, יא. און וואס זיי הענגען דאס אויף אין זייער צימער? יא, so גוים הענגען אויף זייערע שמוץ מיט זייערע זאכן אויף זייערע lockers און stuff, א איד הענגט אויף רבנים מיט שיינע דאס, so for example למשל פאר יום טובים יא, טראכט זיי צו ברענגען חיזוק פון די יום טוב, עס איז געווען יעצט שבועות, זיי קענען נאר באקריגן צעטלעך יא, so up to five pages, so איך דארף אלץ זיכער מאכן ס'איז less than five pages. נאר צעטלעך און נישט קיין חפצים מיינסטו? יא, so חפצים איז דא א אנדערע מין וועג וויאזוי מ'שיקט עס אריין, so די צעטלעך, so כ'האב מיין ברודער ס' חיים actually האט א printing company, so ער מאכט מיך אלע printing פאר די זאכן, so יעצט פאר שבועות האב איך געהאט אריינגעשיקט, כ'האב געמאכט א צעטל אזוי ווי כאילו ס'איז א window, און דו קוקסט ארויס צו א field פון א שיינע פעלד פון tulips, פול מיט colors מיט דאס, so at least זאל אריינברענגען עפעס א שבועות vibe אין זיי. ס'איז אזוי nice פון דיך, איך וויל דיר זאגן, דו צונעמסט מיר מיין הארץ, it's the little details, און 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 דו שטעלסט אויכעט צאם פעקלעך, איך זעה אויף status פאר יעדע יום טוב ווי דו שטעלסט צאם געלט און דו שטעלסט צאם orders. Right. קודם ס'איז יעדן איינציגן טאג כמעט די packages, פאר יום טוב לייגט מען ארויס אביסל דאס די עולם זאל מיטהאלטן זען וואס ס'גייט פאר, but עסן איז יעדן טאג, מענטשן דארפן עסן יעדן טאג, די עסן וואס מען עסט אין state איז, כ'מיין whatever אין די אין prison איז ממש ממש געפערליך, יעדער ווייסט ווי די האספיטל עסן קוקט אויס, כ'מיין Meal Mart האט 16 מיני meals, so זיי choose ן די most נישט wanted meals, so למשל אז זיי עפענען אויף א box למשל פון lasagna, ס'איז א jail וואס איז נאר דא איין מענטש, אדער צוויי מענטשן, זיי עפענען אויף א box פון lasagna, יעצט ביז די lasagna גייט אויסגיין גייסטו עסן lasagna, און די lasagna איז נישט קיין מילכיגע lasagna. איך הער, איך פארשטיי. ס'איז soy מיט garbage מיט, יא. So זיי האבן ממש ממש נישט וואס צו עסן, but דו שיקסט ארויס boxes מיט עסן, דאס איז נישט נאר פאר ימים טובים. טויזענטער פונט א חודש. און ווער fund ט דאס? So כ'מאך א fundraising איינמאל א יאר. איינמאל א יאר ווען? פאר פסח? פאר פסח usually, פאר פורים. יא. מאך א fundraising איינמאל א יאר פאר פורים. פאר פורים איז בעסער, דער עולם געבט, דער עולם איז יא אין א giving spirit, it's all about timing. און ס'קאסט א bunch געלט, די stores געבן דיר discounts? דו קענסט בעטן א discount? יא sure, absolutely, איך באקריג זייער גוטע discounts out there, און מ'שאפט ארום און. און מענטשן זענען ווארעם, דו פילסט אז ווען דו בעטסט פאר איינעם help, מ'העלפט דיר ווייל מ'זעט דו טוסט עס נישט פאר דיר. 100%. מי כעמך ישראל, מ'איז אזוי impressed, you know? און אונזער audience איז א part פון זיי, ווייל אונזער audience איז connected צו די אינטערנעט, און מ'האט WhatsApp, מ'איז אין ביזנעס, און מ'איז connected. איז מ'רעדט פון ענק, מ'רעדט פון אונז דא, אונז זעמיר די ones וואס געבן די moral support און די גוטע ווערטער, you know, kudos for us. כ'וויל צולייגן, so כ'האב נישט קיין organization or anything, כ'בין basically א one man band, מיין organization איז מענטשן פון מיין status וואס זעען מיין status, anytime איך דארף any help אדער anything, כ'לייג עס ארויף אויף מיין status, usually within seconds it's covered. צו ס'איז bail, צו ס'איז מ'דארף האבן תפילין פאר א facility, צו ס'איז whatever it is, within seconds. So ענק זענען די organization. 100%, 100%. האסט נאכנישט קיין logo, האסט נאכנישט קיין נאמען. אפשר וועט עס נאך איין טאג צוקומען, hopefully. ברוך השם, כ'מוז עס האבן פשוט פאר די, to go forward מוז מען עפענען somewhat א 501(c3) מיט אלע זאכן, so I'm in the process of doing that. זייער גוט, זאלסט האבן א bunch הצלחה. מ'וויל עס האלטן as היימיש as possible. זייענדיג אין די אלע תפיסות, איך מיין דו גייסט פאר אידן, פאר אונזערע ברידער, ס'קומט דיר זיכער אמאל אויס צו deal ן מיט די גוים, וואס נישט מאכן קיין חילול השם א גוי so deal סט מיט גוים אויכעט. So אידן אין jail דארפן צוקומען זייער אסאך צו די גוים וועגן מ'לעבט מיט זיי, מ'וואוינט מיט זיי. זייער אסאך ס'דא gangs, gangs איז א major problem אין די jail, so זייער אסאך מאל מוז מען שמירן די gang, so. דארף מען האבן געלט פאר דעם. דארף מען האבן דאס, so. בכלל דארף מען דא באטאנען אז אונז זעמיר אידן, אונז זעמיר, אונז זעמיר, אונז עסן מיר טונא מיט הערינג, אונז האבן נישט קיין crime, אלע אלע חברה מסתם at least 99% זענען white collar crime, אפאר דאלער דא אפאר דאלער דארט, so ווען ס'קומט צו די riots און ס'קומט צו gangs. אונז זעמיר זייער. א איד איז always אין די back, yeah, we don't wanna get involved. נישט א back, די איד איז דער victim, די איד גייט אייביג זיין. יא. זייער interesting די מענטש איז דאס, ס'איז יעצט דא, אונז האלט מיר יעצט אין א season וואס ס'ווערט זייער הייס, אין jails איז נישט דא קיין air condition, און ס'ווערט עכט עכט הייס, אזוי ווייט פאריגע וואך בין איך געווען אין א jail וואס כ'האב מיך אראפגעזעצט און די בענקל האט געשוויצט. פון ווי קומט די וואסער פון די בענקל? ווייסט כ'מיין like literally די בענקל די טיש אלעס האט געשוויצט. האט עס א פייכטקייט מיינסטו? א פייכטקייט יא יא. און יעצט נעמסט די היץ מיט די עסן וואס זיי געבן, זיי געבן עכטע נישט גוטע עסן. די human body naturally ווערט ווילד. So automatically ווערט מען like ס'טוט זיך, ס'הייבט אן זיין riots און it's happening all across now. און ווער זענען די victims? The weak ones. The weak ones. שטילע. יא. און וועגן אונז זעמיר נישט קיין fighters. ניין. ניין. So yeah, ס'איז א major major problem יעצט און איך האב יעצט אליינס אכט different cases וואס איך deal יעצט וועגן דעם. מענטשן וואס ווערן extorted און stuff like that. טאקע. און it can get really really bad. Really bad מיינסטו מיט זיי אויסהרג'נען, מ'הרג'עט. ממש. So מענטשן קען מענטשן like פאריגע וואך בין איך געווען אין א jail וואס האט שוין געהאט אכט טויטע אין די לעצטע 3 חדשים פון suicide און torture. דאס איז א הויכע number, איך ווייס נישט די number. אכט מענטשן, יא, זייער א גרויסע number. פאר איין תפיסה פאר 3 חדשים. Right. נישט קיין חילוק ווי גרויס די תפיסה איז. עס איז נישט, מען רעדט נישט דא פון natural causes, מען רעדט דא פון מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן, אדער זיי האבן זיך אליינס, זיי האבן שוין נישט געקענט אויסהאלטן די pain, אדער פון torture. און obviously גייט מען עס נישט זען אין די news, וועגן די תפיסה האט א דאס אז זיי רופן אלץ א ambulance, טראגן אין hospital, און דארטן pronounce dead. Like דא שטארבט קיינער נישט. כ'הער, פאר statistics, צו פאר data, whatever. אפילו טויטע bodies נעמען זיי מיט דעם ambulance און pronounce אויפן וועג you didn't make it. Right. Wow, ס'איז זייער heavy stuff. זייער heavy stuff. דו גייסט עס continue ען for the rest of your life? ברוך השם, די אייבערשטער זאל געבן כח, און די אייבערשטער העלפן אלע אידן זאלן ארויסקומען, זאלן נישט דארפן. אמן, אמן, יא. ברוך השם, מ'האט זיך זייער גוט אריינגעדרייט, און מ'איז connected צו all the good people out there. און yeah. אז דו דארפסט help פון מענטשן, וואס דארפסטו די מערסטע help? געלט מסתם, ניין? געלט קען העלפן א bunch. געלט קען אלץ העלפן, but אויך like volunteer דאס מענטשן, ס'דא מענטשן, יעדן טאג באקריג איך messages פון מענטשן פון jail, איך בין lonely, איך בין דאס, איך דארף like, און זאכן געשעען אויך, ס'איז obviously ס'דא priorities, פאר מארגן אליינס האב איך שוין אויפגעסעט אפאר visits, מענטשן, דאס איז מיין דאס מוצאי שבת בעיקר, זונטאג איז זייער א busy צייט, but דורך די וואך אויך, למשל פאריגע וואך האב איך געהאט, איינער שיקט מיר א message, יואלי איך פיל ווי א פלאנדער פיש, וואס הייסט? א פלאנדער פיש שווימט נישט מיט די ocean אויבן דאס, ס'גייט אראפ אונטן פון די ocean, ס'פארט מיט די current. So ער זאגט מיר איך פיל ווי א פלאנדער פיש דא אין די jail, ווייסט איך מיין אזוי ווי like איך בין אראפגעלאזט דא אונטער די דאס און איך בין lonely, איך בין bored און איך דארף איינער זאל קומען, איך האב עס געלייגט אויף מיין status, די next טאג בין איך אנגעקומען מיט איבער א מנין אידן צו יענע jail, און אלע אידן אין יענע jail האבן געהאט א visit, עס איז געווען אזא קידוש השם. א מורא'דיגע קידוש השם. יא. און מען דארף נישט גארנישט פאר דעם, קענסט אויפפיקן אידן אין שומר שבת, ווער וויל קומען וויזיטן אידן אין די תפיסה, וואס איז די נאמען? נישט מבקר חולה זיין איז פאר א קראנקער, נישט פדיון שבויים איז ווען מען נעמט סתם ארויס. ס'איז definitely involved פדיון שבויים אויך, די דריי גרעסטע מצוות ווען מען וויזיט איינעם אין jail איז פדיון שבויים, פיקוח נפש, ווייל יעדע second וואס יענער איז אין די visiting room איז ער נישט inside מיט די חיות, און ביקור חולים, איינער וואס זיצט אין תפיסה האט א דין פון א חולה. הלכה wise גייט עס די זעלבע דאס. נישט געוואוסט דאס. So יא, ס'איז דריי גרויסע מצוות מען גייט אהין. דאס איז נאר די דריי גרעסטע, ס'איז דא אסאך אסאך קלענערע ואהבת לרעך כמוך און you name it. יא, יא, דו ברענגסט אויך צו עסן, מ'זאל קיינמאל נישט געפריווט ווערן, מ'גייט דארטן אהין אריין, און דו האסט מיך פארציילט פריער א מעשה, אז דארטן זיצט א איד וואס איז שוין דארטן פון 1984, און ער געדענקט ווען שלמה קאלבאך איז געקומען זינגען פאר אים. יא. ער איז 6 יאר פאר איך בין געבוירן געווארן. זיצט ער שוין אין תפיסה. כ'בין פאריגע וואך געגאנגען מיט, קענסט פסח ווייס? חבר אין א wheelchair, אה, ס'איז איינער פון די 10 מענטשן וואס איז אנגעקומען אין פסח ווייס, א בחור אין א wheelchair, ער קען זיך כמעט נישט רירן, ער האט געזען מיין status און ער זאגט מיך יואלי איך וויל גיין, ער האט גענומען איינער זאל אים העלפן, ער האט זיך אראפגעשלעפט, ער איז געקומען ביז די jail, און ער איז געקומען וויזיטן דאס, אונז זענען געגאנגען צופעליג וויזיטן די איד וואס זיצט since 1986, 1984, און יא ס'איז 4 יאר פאר איך בין געבוירן, 6 יאר פאר איך בין געבוירן געווארן, און למשל איך האב געטרייט צו פארציילן עפעס וועגן א טעלעפאן מיט דאס, so אנשטאט cellphone האט ער געזאגט satellite phone, ער האט נאך אין זיין לעבן נישט געהאלטן קיין cellphone, ער זיצט שוין פון פאר cellphone צייטן. און ווען קומט ער ארויס? ווי לאנג גייט ער זיצן דארטן? ער זיצט אויף א 52 to life sentence. Crazy. So דו ווייסט. זייער אסאך מענטשן. אין זייערע יונגע יארן זענען זיי געווען אויף drugs און that led them to do certain things. יעצט מ'האלט שוין יארן יארן שפעטער, זיי האבן ארום געדרייט זייער לעבן all the way, ליידער unfortunately ס'איז צו שפעט, but למשל די איד פון וועם מ'רעדט פון, ער האט געטון עפעס א crime whatever און געווען אין די eighties, ער איז געווען א teenager, און ער איז אפילו נישט געווען עפעס געהעריג involved, ער איז נאר געווען א driver אדער something. אסאך מאל just bad luck, bad luck. Right, being in the wrong time, the wrong place. יא, און אויך אסאך מאל דארף מען האבן א scapegoat, like אפשר אפילו ער איז דארט געווען קומט אים א יאר צוויי but מען דארף מאכן אן example צו ווייל עפעס, boom. So 52 יאר. ער זיצט דארט און ער לערנט א דף יעדן טאג, א וואוילער, ער קען די סיסטעם זייער זייער גוט. סיסטעם רעדסטו וואס פון די. די prison system, so זייער אסאך מאל ווען איך האב קשיות אדער anything איז ער א מענטש צו וועם איך גיי צו. אהא. So ווען דו גייסט visit ן איינעם און יענער זאגט איך האט א פראבלעם, דו טראכסט דא לאמיך פרעגן יענעם, וויאזוי communicate סטו מיט א אימעיל? So ס'דא אימעיל, מ'קען email ן די state system, ס'איז א דאס וואס מ'דארף זיך אויפ sign ען, ס'איז נישט קיין email address, דארפסט אריינלייגן יענעמ'ס inmate number מיט נאמען, און. האסטו א direct contact? א direct דאס, און ס'איז censored, so יעדע זאך וואס איך שיק ווערט דורכגעקוקט, און so מ'דארף זיי watch ן זייער שטארק אויכעט וואס זיי שיקן, און stuff like that, but איך קען די רמזים זייער גוט, so. So דו שיקסט אים א email? Phone calls איז non stop א גאנצן טאג. Phone calls איז אבער זייער heavy, דו קענסט זיין אויפן phone א גאנצן טאג? ס'איז, כ'בין אויפן road זייער אסאך אויך, איך פאר פון און צו jails, most וואס איך טו א גאנצן טאג איז phone calls, ס'איז literally non stop, ס'איז סיי פון chaplains פון facilities, ס'איז family members, inmates, it's like non stop. דאס קוקט אויס ווי א full time job, וויאזוי קענסטו ארבעטן און סיי זיך אפגעבן מיט דעם? Right, so אנפאנג ווען כ'האב עס אנגעהויבן האב איך טאקע געהאט א דזשאב, כ'בין געווען אין דאס, so as די יארן זענען דורך האב איך מיך מער און מער אריינגעדרייט אין די סיסטעם, מער און מער connections, I got to know more people, און כ'האב געקענט טון סאך מער. It came to a point וואס כ'האב געפילט ממש אידן לייגן נישט קיין תפילין פשוט וועגן איך קען נישט אנקומען דארטן, איך האב די access אנצוקומען דארטן but איך קען נישט אנקומען פשוט וועגן מיין ארבעט, מיין boss was very very nice at the time, ער פלעגט מיך אלץ זאגן גיי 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 גיי, but it came to a point וואס כ'האב געזען ממש אז it's life and death for people, איך בין געגאנגען פרעגן consult ן מיט אפאר מענטשן וואס איך respect, און זיי האבן מיך אלע געזאגט יואלי ס'איז בכלל נישט קיין question פון יא צו ניין, טאנץ אריין אין עס. וואס האסטו זיי געפרעגט צו זאלסט אויפגעבן דיין דזשאב? יא, וועגן איך טו fundraising anyways. אלס א part פון דיין דזשאב, ביסט א fundraiser. Right, meaning to say פאר די עסן פאר די דאס איז א huge project. So מיין wages איז נאר א קליינע חלק פון וואס דאס, און יא. So דיינע יודעי עתים האבן דיר געזאגט לייג דיך אין דעם fully אריין, so דאס טוסטו, דו fundraise ט און דו נעמסט דיך אראפ א פראצענט וויפיל דו דארפסט האבן פאר דיין family. ס'איז אביסל complicated, מ'קען definitely נוצן אביסל מער help מיט די חלק, פשוט וועגן איך בין אזוי busy אין די prison world, so כ'האב נישט קיין צייט צו זיין א fundraiser אין דאס. So קוק. מ'דארף help, מ'דארף help. איך גיי באלד, דער עולם מסתם וועט וועלן וויסן וויאזוי מ'קען דיך support ן און וויאזוי מ'קען דיך העלפן. ס'איז מסתם דא א website אדער א phone number וואס דו וועסט זאגן, און אפילו מ'קען נישט העלפן מיט קיין געלט, איז קען מען העלפן מיט visit ן like you said, און מ'קען העלפן מיט עצות, און. ס'דא אזויפיל זאכן like office work וואס איך דארף טון, וואס ווען איך קען דאס אוועקגעבן קען איך זיין out there און דא, און so סתם איינער האט אביסל פרייע צייט און wants to do stuff, איך קען אים געבן זאכן וואס צו טון, און ער קען עס טון פון דערהיים פון זיין קאר. ממש. מצות פדיון שבויים בין איך מקיים יעדן אינדערפרי ווען איך שטיי אויף אין מיין בעט. אזוי הייב איך אן יעדן אינדערפרי, איך שטיי אויף צו פול מיט emails. דאס יעצט נוץ איך מיין צייט, איך גיס מיך אפ נעגל וואסער, איך לייג. Emails פון inmates. Emails פון inmates און אויכעט פון chaplains, פון families, פון אלעס. So צופרי איז די קאפ נאך זייער קלאר. So דעמאלטס נוץ איך די צייט, דאס on average it's between 30 און 60 emails וואס איך שטיי אויף צו. און דו check סט אריין מיט יעדן? איך try, איך try. איך קען definitely נוצן מער צייט אין מיין טאג. אזוי האט יענער געזאגט, וואס איז די חילוק צווישן א correction officer און א inmate? אים האט מען געכאפט און אים נישט. יא, דאס איז אזוי גוט, פארוואס אלע דארטן נעמען געלט, און נעמען ציגרעטלעך, whatever וואס מען געט זיי דארט. איך קען נישט רעדן צו סאך פון עס, but יא. פארצייל מיר, פארצייל מיר וויפיל דו קענסט רעדן, but ס'איז כמעט official אז זיי ארבעטן דארט און דארט, און אז דו ווילסט האבן special דאס, access, יא פארצייל, מאך מיך נישט, איך בין נישט אין I'm not, you know. So נאכאמאל? ס'איז נישט כמעט אונטערן טיש, ס'איז like א official זאך, אה דו ווילסט די special treatment, איז גייסט דארטן צו יענעם און יענעם, ער האט ליב דאס און דאס, און אזוי גייען זאכן smooth, פערטיג. So ס'איז כמעט נישט דא דאס, ס'איז usually פארקערט, ס'איז usually זיי טוען וואס זיי ווילן, די. די correction officers? סיי די correction officers. So by the way, כ'וויל מאכן א disclaimer אויכעט, most פון די זאכן וואס איך רעד איז ניו יארק state, נישט פון. נישט פון פעדעראל אדער די city אדער פון די country as a whole. Right. ווייל יעדע זאך איז א different הלכה. יעדע סיסטעם האט different הלכות, so דו קענסט למשל א Rikers קען איך אריינטראגן dried fruit, יא, פאר 15. זיי האבן מיך געלאזט נאר dried fruit וועגן מ'קען מאכן דערפון אלקאהאל. ווייל למשל אין ניו יארק state לאזן זיי נאר fresh fruit וועגן מיט dried fruit קען מען מאכן אלקאהאל. איי מיט ביידע קען מען. יעדע סיסטעם האט זיך זייער אייגענע. יא. אלקאהאל איז א זאך, ס'הייסט hooch, אזוי הייסט עס אין prison, ס'איז א very. Hooch איז די code ווארט פאר אלקאהאל? יא, פאר די מינע mix וואס זיי מאכן הייסט hooch און פון דעם ווערן זיי אנגעטרינקן. דאס האבן זיי אביסל לעכטיגקייט, מ'קען משוגע ווערן דארט, מ'איז bored, זאגסט אז מ'זעט נישט קיין colors, מ'זעט נישט קיין מענטשן, די פאר מענטשן וואס מ'זעט זעט מען זיי יעדן טאג. Right. Wow. און מענטשן. מ'רעדט דא מענטשן וואס האבן געטון serious זאכן אויכעט, למשל קענסט טרעפן א איידעלע יונגערמאן פון בארא פארק וואס האט געטון ממש גארנישט און ער האט באקריגן let's say א יאר צוויי, ער גייט אריין מיט די biggest criminal, מען רעדט דא פון איינער וואס איז געווען א serial killer אדער whatever דאס, און ער איז זיין bunkie. It's יא יא יא. So זעסט, איך האב דיך פריער געפרעגט אויב מען קען טוישן עפעס א policy איז אזא מין זאך אז די מערדערערס זאלן גיין אין איין פלאץ, די kidnap, כאפסט? Right. ווייל דו קענסט אריינשטעלן איינער וואס האט געהארגעט א serial killer צוזאמען מיט איינער וואס האט evaded taxes פון 10,000 דאלער. אלעס איין גרויסע טשולענט. So דאס וואלט מען געקענט טוישן. מאך דיך א note אז דאס דארף ווערן געטשעינדזשט. דאס וועסט רעדן מיט גלאנץ, עס האסט דאך דיין list. Gotta change it, we gotta change it. וואס איז געווען די ערגסטע תפיסה ווי דו ביסט געווען? דו געדענקסט וואס איז געווען די ערגסטע און פארוואס איז עס געווען די ערגסטע? Rikers Island, אלע ווייסן פון Rikers Island, ס'איז דא 49 prisons אין ניו יארק סיטי. Right, so כ'קען נישט צופיל רעדן וועגן עס, וועגן כ'האב א שטעלע אין Rikers, so קען איך נישט צופיל רעדן. ער האט מיר געזאגט פאר די פאדקעסט אז ער גייט נישט קענען רעדן געוויסע זאכן, so וואס ער קען רעדן זענען מיר זייער זייער appreciated, מיר gonna respect it, it's okay. כ'בין actually געווען אפאר וואכן צוריק בין איך געפארן אויף מאדאגאסקאר, אפריקע. ס'איז considered די זיבעטע continent of the world. וואס? אפריקע? מאדאגאסקאר איז? מאדאגאסקאר, ס'איז basically, ס'איז, דארפסט נעמען א flight, ס'איז נישטא קיין direct flights פון דא, איך דארף פארן פון דא, איך בין געפארן מיט שלומי זייענס. אה ני. So איך בין געפארן פון דא צו South Africa, און פון דארטן האב איך גענומען א, דארט איז געווען א stopover, נאכדעם בין איך געפארן 3 שעה נאך א 3 hour flight צו מאדאגאסקאר, ס'איז די fourth poorest country אין די world. Okay. ס'איז ממש ממש, דו walk פארסט דארטן אין די גאסן, דו זעסט like קינדער homeless ן, it's a very very bad environment, so איך בין געפארן דארטן specifically פאר א jail, איך בין געפארן פאר 48 hours back and forth, ס'דא א היימישע בחור פון בני ברק וואס זיצט דארטן, so that's, יענץ איז זייער זייער א bad פלאץ, יעצט ווי איז א bad פלאץ ווי ס'איז נישט, so מענטשן פרעגן מיך אלץ אז זיי גייען אריין אין די סיסטעם like גלייך אזוי ווי like מ'דארף ארבעטן איך זאל אנקומען צו יענע און יענע jail, so איך זאג אלץ לאז די באס פארן ווי ס'פארט, איינמאל דו bump סט אריין א issue און דעסוועגן דו קענסט טרעפן אסאך מאל מענטשן וואס זענען אין א bad bad jail but ער האט זיך געטראפן זיין corner, יעצט דו קענסט טרעפן א גוטע jail מענטשן you know like דאס, so איך זאג אלץ פאר מיט די דאס יעדע jail, ס'איז נישטא קיין גוטע jail, יעדע jail איז very very bad, און seasons אויך טשעינדזשן זיך, like ס'ווערט בעסער ס'ווערט ערגער, but ס'איז נישט דא בעסער, ס'איז יא. ס'איז דא מסתם ווי ס'איז נישט דא קיין די box ווי מ'לייגט אריין, וויאזוי הייסט עס? כ'האב פארגעסן. Solitary confinement. ס'איז דא תפיסות וואס האבן בכלל נישט קיין solitary confinement ווייל ס'איז בכלל א תפיסה ווי רובאשקין איז געווען מיין איך, כ'בין אים געגאנגען באזוכן. Right, יענץ איז אוריזוויל. So ס'איז נישט אזוי, כ'מיין ס'איז געפערליך, כ'וויל עס נישט minimize ן, but נישטא קיין air condition דארט, but ס'איז. But actually ס'איז איין תפיסה איך בין קיינמאל נישט געווען איז אוריזוויל. ס'איז דא אסאך אידן דארט. זייער אסאך. אסאך אידן. But ליפא מייזעלס טוט א גוטע דזשאב דארטן. אה, ליפא האט מיר אהינגענומען. ליפא, ליפא, ליפא. So יענץ איז זיין תפיסה, זאגסטו יעדער האט זיך זיין פלעצער, so ער איז. לאו דווקא, but דארטן איז דא גענוג עסקנים וואס נעמען care און ברוך השם ס'איז גוטע מענטשן דארטן. יא. ווייס ווייס איז געווען דארטן? וואס פריער גערעדט פון אים? שלום? Sorry, sorry האלענדער, וועם האסטו פריער גערעדט? חיים האלענדער? חיים האלענדער איז געווען אין אוריזוויל? ער איז געווען אין פארדיקס, קען זיין אין אוריזוויל אויך, but איך ווייס אין פארדיקס איז ער געווען. אים אפשר אויך ארויפברענגען אויפן פאדקעסט קען זיין אינטערעסאנט. Sure, sure, חיים, חיים איז a good man, he does a lot of good. איך האב געלערנט אין חדר ווען מ'האט אויפגעפיקט דעם גאנצן עולם דארט, איך האב געוואוינט אין מאנרא, דו ביסט אויפגעוואקסן אין מאנרא? ניין, אין וויליאמסבורג. אה, און ישראל חיים האט געמופט אויף מאנרא שפעטער הייסט. יא, חתונה געהאט אויף מאנרא. יא, איך האב געלערנט אין. איך האב נישט געלעבט צוזאמען מיט, meaning to say like ווען איך בין געבוירן, איך בין די צענטע קינד, so איך האב קיינמאל נישט געלעבט צוזאמען מיט חיים, ער איז אלץ, ווען איך בין געבוירן געווארן איז ער שוין געווען חתונה געהאט, so. איך הער, איך הער, וויפיל קינדער זענט עטץ? 12. ביסט פון די יונגערע, פון די יונגערע קינדער. ס'איז אינטערעסאנט צו רעדן מיט דיר, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו רעדן מיט דיר. דו באגלייטסט ארעסטאנטן נאכדעם וואס זיי גייען ארויס פון תפיסה, בלייבסט מיט זיי friends און like דו train סט זיי אריין אין די נייע וועלט פון אינטערנעט און פון iPhones? יא, for sure, so פאר א מענטש קומט ארויס גרייט איך אים אן transition, there is a lot going on, מענטשן וואס גייען אריין וואס זיצן שוין 20 יאר זיי האבן נישט קיין אהנונג ווי ס'ארבעט, basic זאכן האבן זיי נישט קיין אהנונג וויאזוי ס'ארבעט און stuff, so איך גיי אראפ, איך רעד מיט זיי, איך try זיי אנצוגרייטן housing, זייער אסאך מענטשן וואו זיי זאלן גיין נאכדעם וואס זיי קומען ארויס. וואס זיי האבן נישט קיין שטוב מיט קינדער וואס ווארט אויף זיי, זיי זענען single מענטשן. ס'דא וואס זענען, ס'דא, אויף די וועלט איז דא אסאך אסאך פארלוירענע נשמות, נשמות זענען דא איינער אליינס, און זייער אסאך אזעלכע מענטשן קומען אן אין jail. Most מענטשן וואס קומען אן אין jail זענען, זייער אסאך מאל קומט עס פון mental illness, אדער מענטשן וואס האבן נישט קיין family support פון די outside און זענען plain נישט געווארן גע wire ט די right way. און זיי טרעפן זיך זאגט דער בחור אין מעדעגעסקער. יא, און ס'דא אסאך אסאך נשמות throughout פאר מענטשן like literally like אין פלעצער וואס. So דו גרייטסט זיי אן און דו שאפסט זיי א פלאץ ווי זיי זאלן קענען וואוינען? יא, so איך גרייט זיי אלעס אן פון פארנע, ביי די second די טאג וואס זיי קומען ארויס, אויב טראג איך זיי אהיים קען זיין איך טראג זיי אהיים צו זייער הויז, but פון דארט נאכדעם try איך ווי ווייניגער צו האלטן קשר. זיי האבן א parole officer? יא. א רגע, so דו דינגסט זיי די דירה וואס דו געסט זיי ווי זיי move ן? ניין, איך, so אויב יענער האט געלט דינגט זיך יענער די דאס, but officially מיין דאס איז נישט וועגן, מיין דאס איז צו deal ן מיט מענטשן, פאר יעדע מענטש וואס קומט ארויס איז דא זיבן מענטשן וואס גייען אריין. So מיין ארבעט איז basically דאס, אויב איינער וויל עפענען אן organization, מען דארף א organization פאר מענטשן וואס קומען ארויס פון jail. יא, געוואלד. ס'איז א שווערע לעבן ווי אונז לעבן מיר דא אפ, ניין יואלי? ס'איז א שווערע life. יא. אויב ס'איז דא איינער וואס וויל זיך אין דעם אריינלאזן, האסט עפעס א עצה פאר אים? Like וועלכע ideas קענסטו געבן פאר איינער? Sure, so איך האב געהאט זייער א hard time before איך בין געווארן involved, like וויאזוי ווער איך involved און stuff like that, so איך בין דא, איינער anybody וואס דארף help אדער anything, don't hesitate, reach out to me. וועלכע number? וויאזוי reach ט מען דיך? Sure, 347-865-9964. Okay, קענסט מאכן, מאך אזוי מיט דיין הענט און ער גייט שפעטער, producer בעריש האט א וועג וויאזוי ער לייגט ארויף די number, so מאך מיר דיין point, 347. 347-865-9964, 347-865-9964. דאס איז דיין personal number? ניין. דאס איז א cellphone וואס איך האב, any קשיות, דו ווילסט גיין visit ן, anything דאס, feel free to reach out, ס'נעמט אסאך מאל אביסל צייט ביז איך קום צוריק וועגן די messages איז זייער אסאך, but יא. יעדער איינער איז welcome און מ'קען אייביג use ן help, און איך מיין מ'זאל בעטן דעם אייבערשטן אז אונז זאל מען נישט ווערן arrested און אונז זאל מען נישט ווערן caught אדער אונז זאל מען האבן בעסערע luck. So כ'האב געהאט א בחור וואס האט מיך גע call ט actually דא פון ראקלענד קאונטי jail, סתם כ'האב אנגעהויבן מאכן א קשר מיט אים און כ'האב אנגעהויבן רעדן צו אים, ער האט געהאט recently אריינגעגאנגען און he was waiting a 7 year sentence, so איינמאל between our conversations האט ער מיך געזאגט אז איך קען באשטיין צו call ן זיין טאטע, אז זיין טאטע וויל נישט רעדן צו אים due to די crime וואס ער האט געטון אדער whatever it was, צו איך קען באשטיין אים צוריק צו connect ן צו זיין טאטע, so איך האב געזאגט יא sure, איך האב גענומען זיין טאטע'ס phone number און איך האב אים אנגע call ט און זיין טאטע האט מיך אנגעהויבן אנשרייען, איך וויל מיט אים נישט רעדן, איך וויל אים נישט קענען, און איך פרעג אים what's going on, זאגט ער מיר דו ווייסט וואס ער האט געטון, מיט דאס מיט יענץ, ס'איז נישט וועגן זיין crime, basically how he handled it afterwards, anyway so די טאטע האט מיך נאכדעם אזוי ווי געפרעגט like ווער ביסטו, so איך האב אנגעהויבן זאגן אביסל וואס איך טו, ער איז געווען ממש ממש amazed like how do you do it און דאס און דאס, כ'האב געזאגט קוק אן, איך בין א volunteer, how about דו קומסט אונז join ען אמאל? Definitely, he would definitely דאס, כ'האב געזאגט okay כ'גיי דיך assign ען דיין זון, נעם care אלס א volunteer, קום נישט אלס א טאטע, קום אלס א volunteer, ער האט עס מורא'דיג הנאה געהאט, ער call ט מיך צוריק אפאר טעג שפעטער, יואלי, connect מיך צו מיין זון. אוודאי, אוודאי. So כ'האב אים connected צו זיין זון, unfortunately האט שוין, מ'האט שוין פארלוירן די קאנטעקט, כ'וועל דיר שוין זאגן פארוואס, ליידער דער זון איז געווארן גע sentenced פאר 7 יאר, איינמאל ער איז אנגעקומען אין די state האט מען אים אנגעהויבן פייניגן, מ'האט אים אראפגעווארפן אויפן floor, מ'האט אים ארומגעשלעפט, מ'האט אנגעהויבן שרייען אויף אים, און it was ממש ממש bad, און literally ער האט גע snap ט. So מ'האט אים גע transfer ט, כ'האב באליידיגט מ'זאל אים transfer ן צו א צווייטע jail, אסאך מאל בעסער אין א צווייטע jail, דאס but זייער אסאך מאל אויב האט מען א bad history אין א צווייטע jail follows you to the next jail, די gangs זענען all across, ס'ווערט controlled פון די גאס. Anyways, unfortunately די זון איז at one point, whatever, איך האב פול מיט recordings וויאזוי ער וויינט צו מיך אויפן phone און מ'הערט די gangs אין די background, די פראבלעם איז מ'קען גארנישט רעדן פון, מ'קענסט גארנישט report ן anyways וועגן anything וואס דו report סט ווערסטו א snitch אין jail. און anybody וואס א snitch איז די וואר זאך, און מען ווערט retaliated סיי פון officers און סיי פון ארעסטאנטן. So זאגסטו אז דו ווילסט עפעס גיין אויפטון אמאל און דו גייסט, דו זעסט איינער פון די police officer און דו גייסט זאגסט אים ס'דא איינער דזשאני פייניגט אים, און די קאפ איז אין דזשאני'ס pocket, גייט ער פאר דזשאני זאגט by the way דער אורח איז געגאנגען דיר פאר'מסר'ן און ס'ווערט נישט בעסער. פי, מ'דארף אזוי אכט געבן. 100%, און אפילו דו גייסט higher up, ס'איז די זעלבע זאך. קענסט נישט וויסן ווי דו בייסט אריין. דער בחור גייט ארום מיט די גאנצע חסידישע לבוש? יא, so, ניין, obviously גייט מען מיט prison קליידער. ניין, כ'רעד האט א בארד און פאות. ער איז א שומר תורה ומצוות, יא. Like פון ווי ווייסן די אלע inmates אז ער איז א איד? So כ'ווייס נישט צו ער איז געווארן געטארגעט וועגן ער איז א איד צו וועגן זיין, כ'געדענק נישט פונקטליך, כ'מיין כ'געדענק נישט פונקטליך די details פון די דאס, מ'רעדט דא פון א מעשה פון א יאר צוריק, ס'איז שוין געווען שוין אזוי סאך since then. So דו האסט אנגעהויבן פריער זאגן אז דו האסט פארלוירן די context. So יא, so basically at some point ער האט געסנעפט, און דאס איז געווען זיין איינציגסטע וועג וויאזוי ער קען טריטן מיט די gangs, ווייסט כ'מיין מיט יעדן, he shut everyone out of his life, including זיין family members, everyone, ער דילט נישט מיט קיינעם, he shuts down, און מ'רעדט שוין דא פון אפאר חדשים, יעדע פאר טעג שיקט מיך די טאטע א message, האסט געהערט פון אים, דאס, so כ'רוף אריין די jail, כ'רעד צו זיין social worker, און איך try צו זען צו מ'קען אים מאכן צוריק צו קומען צו די phone אדער דאס, ער וויל גארנישט הערן, איך האב אים אראפגעשיקט שוין visits, ער זיצט 4 שעה אוועק פון דא, און ער refuse ט די visits יעדע מאל, ער וויל נישט האבן גארנישט קיין קאנטאקט מיט די outside world, און unfortunately ס'איז א story that's happening too often, מענטשן סנעפן, זיי קענען נישט הענדלן די days וואס ס'גייט פאר אין די jails, און they shut down completely. און ס'איז א right וואס זיי האבן נישט צו וועלן זען, קענסט נישט כאילו פארסן, I'm his father, איך וויל, קענסט גארנישט טון, ער וויל דיך, he doesn't wanna see have any visitors. Right. יא, ס'איז נישט קיין חידוש אז מ'סנעפט, כ'מיין. So די מעשה איז it's crazy, יא. שוין, איך האף דו וועסט האבן קאנטאקט מיט אים, דאס איז אינטערעסאנטע מעשה, דו ווייסט וואס דער בחור איז אין תפיסה? יא, so איך האב א גאנצע database פון מענטשן וואס זיצן אין jail. פון ניו יארק basically. פון ניו יארק, יא, איך האב מיין database basically, און דארטן גיי איך דורך אלץ like, you know, like ווער ס'איז important ווער נישט, ווען איינער דארף א visit, ס'איז it's something that I go by. ס'איז געווען איין מענטש וואס איז ארויפגעקומען אויף די list, און ער זיצט, כ'האב געזען ער זיצט שוין since א לאנגע צייט, כ'מיין ס'איז געווען 81, 1981, און קיינער האט גארנישט געהאט קיין record אדער notes אויף אים, וועגן איך קאמיוניקעיט מיט אנדערע organizations אויך צו זעהן אויב איינער האט עפעס דאס, און כ'האב אנגעהויבן מאכן אביסל research און איך זעה קיינער קען אים נישט. א איד? א איד, ער איז געזיצן אויך אין א 4 שעה אוועק אין Elmira Correctional Facility, איך בין אראפגעפארן צו אים, און א איד איז ארויסגעקומען, שמעון הייסט ער, און ער האט געקענט אביסל אידיש, און ער האט אנגעהויבן פרעגן like ווער איך בין, ווייס איך מיין ער זאגט מיר ער האט שוין נישט געהאט קיין visit פאר since ער איז אריין 40 יאר. נישט געהאט קיין visitors פאר 40 יאר? יא. נו. Anyway so ער. ער פרעגט ווער ביסטו ווי קומסטו? און דאס, כ'האב אנגעהויבן זאגן אביסל ווער איך בין און this is what I do, און כ'האב געקויפט עסן פון די vending machine, און איך האב געמאכט מיט אים צוזאמען א ברכה, ער האט נישט געהעריג געדענקט די ווערטער פון די ברכה. ער ווייסט פון מאכן א ברכה? יא, ער האט געוואוסט און ער האט געזאגט, but ער האט עס געזאגט wrong, ווייסט דאך די אלטע פארצייטישע דאס. Anyways, פון דארטן און ווייטער האב איך געהאלטן קשר מיט אים, כ'האב אנגעהויבן שיקן בריוון, עסן, און אפאר חדשים שפעטער באקריג איך א בריוו אין די mail, און איך זע ס'איז פון יענע jail, but ס'איז נישט א נאמען וואס איך קען, איך קען usually יעדן איינעם אויסענווענדיג, so איך עפן די בריוו, און איך זע ס'איז א בריוו פון א צווייטע ארעסטאנט, ער וויל מיך notify ען אז דער שמעון איז געשטארבן. איז אוועק, oh my. יא, אין זיין cell, געכאפט א heart attack, איז אוועק. און איך זע ס'איז dated אפאר טעג צוריק, און איך הייב אן טראכטן צו מיך, ער האט דאך נישט קיין משפחה, ער האט נישט קיינעם. עפעס האב איך געוואוסט אז ער האט יא א nephew, וועגן ער האט מיר מורא'דיג בארעדט זיין nephew ווען איך בין געווען ביי אים, אז ער קומט נישט צו אים, ער דאס מיט יענץ. דו האסט געוואוסט ער האט א nephew, האסט contact די nephew? איך האב contact די nephew, אה ניין, איך האב נישט געהאט קיין contact צו די nephew אדער דאס, איך האב גלייך געקאנטעקט די jail, so איך האב גלייך, so נאכדעם האב איך באקריגן נאך א בריוו אביסעלע שפעטער צו מיין הויז, so usually באקריג איך נישט צו מיין הויז קיין בריוון, איך האב א P.O. Box ווי ס'גייט די אלע זאכן, און איך זעה צו מיין הויז איז אנגעקומען א בריוו, און מיין ווייב האט מיך געשיקט א picture פון דעם, איך זאג איר עפען עס, מסתם איז עס related צו דעם, so די watch commander פון די jail האט מיך געשיקט א בריוו אז איך זאל אים קאלן. Watch commander, דאס איז א warden? Watch commander איז basically איינער וואס נעמט care פון, like יעדע, any jail האט at any given time א watch commander, watch commander איז צוטיילט אין אפאר shifts, יענער איז אין טשארדזש פון די גאנצע security פון די jail אזוי ווי. אהא okay, ער שיקט דיך א בריוו, נו. שיקט א בריוו אז. Whatever מיין דאס אז איך זאל אים קאלן. איך האב אים געקאלט right, איך האב געוואוסט פון וואס מען רעדט שוין, איך האב שוין געהאט געארבעט אפאר שעה פארדעם, you know, צו געוואר ווערן ווי די body איז און stuff like that. Anyways, איך האב אים געזאגט אז, ער זאגט מיך אז, קוק אן, יעצט קוק מיר זיין visiting list, דו ביסט די איינציגסטע מענטש וואס האט אים ever גע visit, און כ'וויל וויסן, און ער זאגט מיך כ'האב נישט דיין number, כ'האב נאר געהאט דיין address, וועגן דאס איז די איינציגסטע זאך וואס דו דארפסט געבן דארטן ווען דו קומסט visit ן, און אונז try מיר צו גאר ווערן ווי אים. ווי שיק איך אים? יא. So וואס געשעהט איז אז אויב קיינער קומט נישט claim ען די body לייגט מען עס אין די prison backyard basically, מען לייגט די inmate number און that's all. So איך האב אנגעהויבן ארבעטן מיט עסקנים און זעהן וויאזוי מען קען צוריק צובאקוקן די body, איך האב גלייך גע contact חסד של אמת מענדי ראזענבערג, איך בין נישט אנגעקומען ערגעץ מיט די state ווייל די state האט אונז אנגעהויבן זאגן אז ער האט משפחה, מען ווייסט ער האט משפחה but שוין outdated די phone number וואס זיי האבן, און. זיי קענען נאר release ן די body פאר family? פאר family, וואס זיי ווייסן ער האט family, און איך בין plain א פרעמדע מענטש, א visitor, איך בין א rabbi, ווייסט איך מיין דאס, but. יא, but זיי קענען דיר נישט release ן. יא, so איך האב אנגעהויבן מאכן phone calls יעדן איינעם מיט די לעצטע נאמען, אבער איך האב גע search ט אויף Google all of like דאס. פאר די nephew basically. יא, איך האב אנגעהויבן זוכן anybody וואס קען אים אדער anything וואס ער האט, און nothing, most phone numbers האבן נישט געארבעט, און וואס האט יא געארבעט דאס האב איך געגאנגען צו voicemail, איך האב געלאזט messages פאר די עולם מיך צוריקצורופן, גארנישט, איך בין נישט אנגעקומען אין ערגעץ. וואס איז די cut-off line? זיי זאגן דיר האסט א וואך, אז נישט באגראב איך אים אין די back, like זיי קענען נישט. זיי האבן נישט געגעבן קיין צייט, obviously זיי ווארטן, זיי יאגן זיך, like ס'ליגט אין א, by that time איז עס שוין געליגן אין א morgue. יא, שטעל מיך פאר. But so א טאג שפעטער call ט מיך צוריק איינער פון די voicemail. פון די דאס, hi, my name is blah blah blah, און I'm returning your call, זאג איך אך, whatever, איך הייס יואלי ווייזער, און איך טו מיך אסאך involved אין דאס, און איך פרעג אים צו די נאמען איז עפעס related צו אים, זאגט ער מיר יא, ס'איז מיין פעטער. און I'm like ברוך השם איך האב געטראפן די ריכטיגע מענטש, און ס'איז געווען ממש א גרויסע שמחה, און איך האב גע contact חסד של אמת right away, איך האב אים געזאגט אז דאס, אה ניין so דער nephew זאגט מיך אז ער ווייסט דער מענטש האט צוויי קינדער, און ער מוז זיי, ער מוז זיי דאס, און איך האב געוואוסט דער מענטש איז געווען חתונה געהאט צו א גוי'טע אויכעט at some point, און מסתמא געווען דאס די קינדער. יענער דער nephew גע contact די קינד, און ער call ט מיך צוריק אזא ביסל שפעטער, אז listen איך האב גערעדט מיט די דאס און ער וויל אים cremate ן. און איך טראכט צו מיר, רבונו של עולם. Cremate ן איז פארברענען. איז פארברענען, which is against די הלכה. יא, אבער זיי דארפן באגראבן. יא. איך טראכט צו מיר, רבונו של עולם, איך האב געארבעט דא אפאר טעג, און איצט finally האט מען געגראבט, און אזויפיל סייעתא דשמיא throughout, like, you know, like, און דאס איז די ending? Anyways, איך האב connected די זון מיט מענדי ראזענבערג, פאר מענדי זאל אים try ען אביסל צו. יא, איך האלט מ'דארף אביסל, יענע. למעשה איך בין נישט אין די. יא יא. און אז מענדי גערעדט צו אים, ער האט גארנישט געוואלט הערן, און it was very bad. ס'איז אינטערעסאנט, דו מוזט אויך, ווייל ער זאגט קיינער איז אים נישט געקומען באזוכן פאר 40 יאר, ער האט נאר גערעדט פונעם nephew, פון זיינע קינדער האט ער בכלל נישט גערעדט אז זיי זענען נישט געקומען באזוכן. Right, ער האט גארנישט גערעדט פון זיינע קינדער, און דאס, און די זון זאגט מיך אויך אז ער וויל נעמען די ash פון די body און אויסשפרייטן אויף זיין מאמע'ס קבר, so זיין מאמע האט שוין אויך נישט געלעבט. Anyways, איך בין געווען זייער צעבראכן, איך בין געגאנגען שלאפן יענע נאכט, דאס גאר גאר פרי call ט מיך מענדי, איך בין זעה איך מענדי ראזענבערג call ט מיך, און איך הייב אויף, מענדי זאגט מיך יואלי, איך האב גערעדט צו דעם זון, אלעס איז דאס, איך האב שוין די paperwork ready, מען גייט אויפ pick ן די body, און יענע טאג איז געווען די לוויה, און ער איז געקומען צו קבר ישראל און ער ליגט אין ביי חסד של אמת אין וואודרידזש. Unfortunately ער איז נישט די איינציגסטע וואס ליגט דארטן, עס איז דא פיל מיט ארעסטאנטן, חסד של אמת does a lot of good work. ס'איז דא דוד קארנהייזער, ער איז איינער מיט וועם איך deal מיט זייער אסאך, א צדיק א צדיק what they do. דו האסט נישט קיין אהנונג וואס עפעס די זיין זון האט זיך גע change ט זיין mind און למעשה. Obviously מענדי האט אים convinced, איך ווייס נישט די details פון עס but יא. קוק אן, די זון האט נישט קיין שייכות מיט די טאטע, האט ניטאמאל געוואוסט די טאטע לעבט שוין נישט, און ער באקומט א phone call פון איינער וואס מאכט זיך וויסנדיג און ווייסט, און יענער וויל אים אזוי שטארק באגראבן, נו ס'איז, I guess, קודם האט ער מסתם זיך אויפגערעגט, כ'האף ס'איז אלע emotions איז ארויפגעקומען, אויך מסתם די guilt אז ער איז אים קיינמאל נישט געגאנגען באזוכן. אבער צום סוף איז ער געקומען צו קבר ישראל. זייער אינטערעסאנטע מעשות. איך מוז דיר פארציילן נאך א מעשה, ס'איז דא א איד וואס זיצט since early two thousands, די chaplain פון זיין facility call ט מיך אן, יואלי, מ'דארף אים גיין, ער רופט דיך. ער אליינס האט זיך נישט געקענט contact ן? ניין, so ער איז איינער וואס האט נישט communicated מיט קיינער פון די organizations, ער איז אויך געווען, he fell through the cracks. און דער חברה'מאן האט געוואוסט אז דו ביסט גוט מיט אים און דיך קען ער רופן? איך פלעג אים שיקן mailing, but איך האב נישט גע, ער פלעגט מיך אלץ שיקן thank you בריוון, עכטע שיינע בריוון, but איך האב עס נישט like, I don't know, איך האב עס נישט קיין, איך האב קיינמאל נישט connected עפעס מיט די דאס. די chaplain call ט מיך אן אז basically ער האט באקריגן א, ער האט באקריגן cancer און עס איז very bad, און ער האט requested דיך צו זען. So איך בין געווארן, איך האב געמאכט אביסל research און background סתם אויף אים, צו זען וואס ס'גייט פאר, און איך האב געוואוסט איך קען עס נישט אליינס handle ן, איך האב גערופן אונזער חבר שילה גרינוט. ער זעט אויף זיין status זעה איך ווי ער לייגט אז ווען מען גייט נאך געלט מיט די boxes. Right. She is a big supporter. חוץ פון מלוה מלכה. Physically and financially, חוץ מלוה מלכה, exactly. Wow מלוה מלכה קען איך. So רופסט אים אן דארפסט moral support לאמיר גיין צוזאמען. איך האב פארציילט אביסל פאר שיע אביסל background וואס ס'גייט דא פאר, און שיע זאגט מיך וויפיל אזייגער און ווען, עס איז געווען דעמאלטס 7:30 אין די morning, איך האב אים געטראפן ביי די jail, א גאר שלעכטע jail, און שווארצע, כ'מיין גרויסע gray ע ווענט, מיט די gates, מיט די גאנצע דאס, און אונז קומען אן inside אין די visiting room, און טרעפן מיר א אלטע איד קומט אראפ, מיט א בארד, מיט א קאפל, און ממש ער האט קוים געקענט אטעמען, מ'האט געזען like something is up. קודם האט ער ארויסגענומען א פיצי באטעלע פון זיין טאש, עפעס א medication, וואס די דאקטער פון די jail האט אים דאס געגעבן, אויב something ווערט really bad, זאל ער נעמען די דאס. שילה זאגט מיך, איך בין א EMT, ווען איך טרעף אזא מענטש אויפן גאס אזוי אריינוואקן איז right away emergency room, איך מיין ס'איז there's no questions about it. איז געווען איבערוואגט, זייער זייער שטארק איבערוואגט? So נישט איבער ניין, like ער האט נישט געקענט קומען צו די אטעם, obviously something was going on, און איז דאס ניין, געהעריגע size מענטש, נישט קיין. Anyways כ'האב אנגעהויבן רעדן צו אים, ער האט מיר אנגעהויבן פארציילן קודם איך זאל וויסן וואס איך האב געטון פאר אים די אלע יארן, און איך האב געטראכט צו מיך like okay ווייסט כ'מיין סתם ער איז געווען he was one of the people that fell through the cracks ווייסט כ'מיין איך האב נישט געהאט קיין major קשר, און ער האט מיר אנגעהויבן פארציילן, און ער האט אנגעהויבן ברענגען pictures מיט זאכן וואס איך האב אים געשיקט, און מיט דאס און מיט like anyways ער האט מיר אנגעהויבן פארציילן וועגן cancer. און ער האט basically דורכגערעדט זיין גאנצע medical history מיט דאס, און. און אביסעלע שפעטער האב איך באקריגן א phone call פון אים וואס ער איז געווען שוין אין די האספיטל אז ער גייט יעצט אריין פאר emergency surgery און ער פילט ער גייט ממש שטארבן. איך call אן שילה, שילה דער איד איז נאכאמאל דאס, מען דארף אים גיין דאס, אונז זעמיר אראפגעפארן אין די האספיטל צו אים אין די בראנקס איז ער געווען, און שפעטער האט מען אים יעצט whatever יעצט איז ער נאך נאך איז ער אנגעקומען צו צו אלבאני איז דא לעבן outside of אלבאני איז דא א jail ס'הייסט קוקסעקי Correctional Facility ס'איז א RMU ס'איז א medical facility כ'מיין within the general population האבן זיי אויכעט א בילדינג וואס איז medical ליידער האב איך שוין געוויזיט אסאך מענטשן דארטן cancer איז א זאך וואס מאכט זיך אביסל too often און especially ווען ס'געשעט אין jail it's very very bad. You don't get to choose your treatment, דו ווייסט usually נישט אפילו דיין diagnosis. Let's just say anything bad וואס געשענט אין א jail איז just ערגער ווי ווען עס געשענט bad אויף די גאס, אוודאי. Right. So פונקט היינט ביינאכט האב איך געזען א אימעיל פון אים אז ברוך השם ער האט גוטע נייעס און bad און שלעכטע נייעס. די גוטע נייעס איז אז זיין cancer פון וואס ער האט געהאט איז אוועק געגאנגען און ער איז שוין אין resubmission הייסט עס מיין איך, but די bad news איז אז מען האט גענומען testing פון אים און מען האט געטראפן א צווייטע זאך אויף א צווייטע פלאץ אין זיינע lungs, so אויך ער האט נישט געהאט קיין שום קשר מיט קיין outside מיט זיין משפחה אדער anything, so איך האב אים אויך צוריק צוזאמגעשטעלט מיט זיין טאכטער און יא. און יעצט האט ער at least איינער וואס גיבט זיך מיט אים אפ. יא. ס'דא אזויפיל אזעלכע lonely נשמות וואס קומען אן. ס'איז נישט נאר אין jail, אין די outside אויך, מענטשן ווייסן נישט, ווייסט אין די שול ווי אונז דאווען מיר, איז דא אזויפיל מענטשן וואס קיינער זאגט זיי נישט העלא, זיי האבן literally נישט קיינער, like דאס זענען מענטשן וואס שטייען אלץ אין די back פון די שול אדער דאס, אסאך מאל איז עס א בחור אדער anybody. איך זאג אייביג האלא פאר יעדן איינעם, דו זאגסט אויך האלא יואלי. דו ביסט א sample. אויך אונזער audience וועט וויסן, אונז זאגן מיר אייביג האלא פאר יעדעם, but די מענטשן וואס זענען. מ'קען באמת נישט וויסן באמת איין העלא וואס כ'קען מאכן פאר א מענטש. א שמייכל. איך זע אסאך מאל איך שמייכל צו איינעם, און יענער איז אזוי אין שאק אז איך שמייכל, אז קודם ignore ט ער מיך. ווייל ער איז זיכער אז כ'רעד נישט אים, און איך געב נאכאמאל א שמייכל מיט דעם thumbs up, און ער דרייט זיך אויס, ווער? צו וועמען? איך ווייל ניין דו! איך! און מ'ווייזט צוריק, און מ'וואקט אזוי אוועק, like זיי גייען פארציילן שפעטער די מעשה פאר איינעם. So יא. איך זע עס אויך אלס ווען איך walk אין גראסי אדער anywhere, מענטשן קענען מיך שוין, so מענטשן ווייסן נישט אז מ'זאל יא גריסן נישט גריסן, so I'm always like hello, איך געב יענעם א wave whenever דאס. דו עפענסט עס אויף. כ'האב געפילן פון יענעם אויך, so דו ביסט דאך א ביסט דאך א star יא? Out there, ביסט א כוכב. אז מענטשן ווייסן? מענטשן איז דא איז דא. ני, און so עס מאכט זיך מער. שמילי אונגאר גריסט פאר איינעם איז עס מיליאן מאל שטערקער, so. But פון יעדעם איינעם, א שמייכל פון יעדן איינעם, איך זע עס אויף מיך אויכעט, ווען איינער שמייכלט צו מיך מאכט מיך עס אויכעט פילן בעסער, און אויכעט פארקערט, אסאך מאל קען איך אנקומען ערגעץ און און איך בין נערוועז, לאמיר זאגן איך ווייס עפעס א שווערע ניגון, צו whatever ס'קען זיין וואס גייט פאר פאר מיך, און איך קען באמערקן איינעם, און מיך דאכט זיך אז יענער, אז יענער האט מיך ignore ט, צו יענער מאכט נישט יעצט קיין eye contact. ווער איך אויכעט like אוי וויי וואס ער איז ברוגז אויף מיר, וואס גייט שוין פאר, כ'מיין ער רעדט זיך נישט איין אז איך דארף נישט, נישט איך, אז מענטשן וואס ענק קוקן לאמיר זאגן ארויף זיי דארפן נישט, יעדער קען use ן א גוט ווארט און יעדער קען use ן א שמייכל, so. כ'האב געהאט, איך זייער אסאך, למשל ווען כ'האב זייער אסאך ארבעט אויף מיין phone אדער like emails און stuff, so גיי איך ארויס פאר א שפאציר פון דערהיים אויב ס'איז שפעט די עולם שלאפט שוין whatever דאס, כ'האב ליב ווען איך walk בשעת איך walk, like דאס האב איך מיך געטראפן אויף McDonald Avenue לעבן בארא פארק, ס'איז געווען שטיל, ס'איז געווען א מוצאי שבת, און איך טרעף דארט עפעס א homeless מענטש walk ט אדורך, און איך טראכט צו like whatever, און איך האב געזען ער האט זיך אפגעשטעלט אביסל נאכדעם, און I don't know like whatever, ס'האט זיך נישט געהעריג like דאס, איך זעה like something about him, און איך האב ווייטער אזוי שפאצירט אהין און צוריק, און אינמיטן קומט ער צו און ער פרעגט מיך צו ס'איז okay, ער האט געגעבן דארטן עסן פאר די קעציס, און ער פרעגט מיך אזוי, ער האט געמיינט איך בין די boss, ער האט מיך געקומען אנטשולדיגן אז ער האט געגעבן, ער מיינט נאר די קעציס און דאס, איך האב אנגעהויבן רעדן צו אים, און איך פרעג אים צו ער איז א איד, זאגט ער מיר יא ער הייסט העניך, so איך האב אנגעהויבן פרעגן צו ער האט family, פון ווי ער קומט און דאס, it turned out he has no one in the outside world, I'm sorry, he has no one in the world, איך בין צוגעוואוינט זאגן אין די outside. ביסט אויף McDonald, דו ביסט נישט אין תפיסה. ווען איך הער די מעשה, מיך פעלט, די ערשטע קשיא וואס פאלט מיך איין, ווי איז זיין טאטע, ווי איז זיין מאמע, ווי איז זיין community, ווי. Right, so ער קומט פון רוסלאנד, there you go. ער איז געקומען מיט א שוועסטער, די שוועסטער איז נעבעך אוועק, און ער איז דא אליינס, so. און ער געט צו עסן פאר די קעצלעך. So איך פרעג אים וואס איז די מעשה מיט די קעציס, זאגט ער מיר ער האט געהאט א קעצי, דאס איז געווען זיין איינציגסטע זאך נאכדעם וואס זיין שוועסטער איז אוועק, און זיין קעצי איז אוועק, ס'האט אים סאך מער גע bother ט די קעצי איז אוועק, so ס'האט אים אנגעהויבן, so basically ער האט געמאכט זיין mission אז יעדן טאג גייט ער ארויס, זומער, קעלט, היץ און דאס, ער גייט feed ן קעציס אין די community, און ס'דא אסאך אזעלכע מענטשן וואס טוען דאס. So כ'האב אים געפרעגט וואס גייט געשען אויב חס ושלום דו וועקסט דיך נישט אויף איין טאג, וויאזוי גייסטו אנקומען קיין קבר ישראל? קודם ווי שלאפט ער? ער איז homeless? ניין, so ער האט א הויז, און עפעס מאכט ער געלט פון social security, און. So וואס גייט געשען מיט אים האסט אים געפרעגט? So האט אים געזאגט ער האט א nephew, but די nephew ענטפערט אים קיינמאל נישט. ווייטער מיט דעם nephew, ס'איז די זעלבע נע. ער האט א nephew און די nephew ענטפערט אים קיינמאל נישט און ער trust אים נישט און דאס. So האט listen, לאמיך נעמען numbers און let's be in touch, we'll figure out. So כ'האב אזוי ווי כ'האב אנגעהויבן כ'שיק פאר די מענטשן אין jail like posters און דאס, שיק איך אים די actual screenshot. און ער איז מוה, so יעדע ערב שבת, גוט שבת message, יעצט מוצאי שבת, האט ער מיך שוין געשיקט א גוטע וואך, אנווינטשן פאר די וואך, און ס'איז אזוי ווי אים, ער איז סתם א פארלוירענע נשמה, ער לייגט תפילין יעדן טאג, ער דאווענט און דאס, but ער האט נישט קיין איין. ער דארף ארויסגיין date ן, חתונה האבן. Right, right, ער איז א אלטע מענטש שוין. ווי אלט איז ער? מ'קען אים טרעפן I'm sure א גוטע שידוך. ווי אלט ער איז? איך דארף guess ן, מסתם אין די seventies. און עס, אה, ווען דו זאגסט אלטע מענטש מיינט איך גיי זאגן forties, אהא. ער איז א אלטע bachelor, האט קיינמאל נישט חתונה געהאט. פאר דעם האסטו אים געפרעגט וועגן קבר ישראל, you know, וואלסט נישט געפרעגט א יונגע מענטש. So וואס זאגט ער וועגן די nephew? So האב איך געזאגט וועגן די nephew אדער דאס, whatever, so כ'האב געמאכט קשר מיט אים, און איך check אריין מיט אים יעדע פאר טעג, כ'האב זיין אדרעס ווי ער וואוינט, אויב חס ושלום איך הער נישט פון אים ווייס איך דאס, און אזוי איז דא אסאך אזעלכע מענטשן. ווייסטו דאס פון מענדי ראזענבערג? יא. אזוי איז דא אסאך מענטשן וואס דרייען זיך ארום plain אליינס אליינס, און זייער אסאך אזעלכע מענטשן קומען נאכדעם אן אין jail for some reason פאר זענען אליינס און דאס און things happen, מ'האט נישט קיין געלט, מ'מאכט א robbery אדער whatever it is. יא, און דארטן דארטן lead דיך די journey. יא, so דו רעדסט דו רעדסט פון מענטשן וואס זענען אליין וואס דרייען זיך אויף McDonald אדער מענטשן אליינס אין תפיסות, נאכדעם איז דא מענטשן וואס זענען אין א marriage מיט קינדער און זיי זענען אליין, זיי זענען אין א געפאקטע זיצן אין traffic מיט טויזענטער מענטשן זענען אליין. יא. זיי קענסטו נישט העלפן יואלי, הא? די קאצקער זאגט, ניין? ר' פנחס קאריצער? Something like that. די קאצקער איז איינער, ר' פנחס'ל קאריצער איז א צווייטער. ס'איז סתם די זעלבע but ס'איז אנדערע צייטן, ס'איז אנדערע מענטשן. איינער פון די צוויי האבן געהאט געזאגט אז די most loneliest place איז אין א room full of people. און יעצט דא ביים close ן, יואלי, וויל איך מיר נאכאמאל באדאנקען פאר דיר, אין נאמען פון דעם גאנצן audience, פון אלע אריבער 6000 subs וואס אונז האמיר, און נאך אסאך אנדערע אויסגעשפרייטע platforms וויל מען זיך באדאנקען. דו פילסט ווילסט עפעס דא זאגן נאך עפעס פארן עולם פאר מען גייט? Definitely, אויב האסטו any feeling towards prisons אדער דו ווילסט זעהן וויאזוי ס'גייט אפילו איינמאל, ווילסט גיין איינמאל צו א jail, ס'איז א זאך וואס יעדע מענטש דארף האבן experienced אין זייער לעבן as a visitor, reach out to me, איך וועל דיך העלפן מיט די process, מיט אלעס, לאמיך געבן מיין number, מיין number איז 347-865-9964, 347-865-9964, אויב קענסטו נישט גיין visit ן, ווילסט טון סתם volunteer work אינדערהיים אדער anything. אדער אויב ווייסטו פון איינעם וואס האט דיר געזאגט ער האט איבעריגע צייט און ער ווייסט נישט וואס צו טון, זאג אים, אה! פונקט יעצט געהערט פון יואלי ווייזער, ער זאגט מען קען גיין העלפן אידן אין די תפיסות. יא, so רוף אים אריין, דו קענסט גנב'ענען א צעטל א רגע. Sure. 347-865-9964. עס קען מען אריינרופן דער number, און אויב וויל מען donate ן, קען מען אויך אריינרופן אז דו ווילסט מאכן א donation. ס'איז שוין tax deductible נאכנישט, זאג, דו ארבעטסט יעצט אויף א 5. יא, כ'האב א דאס וואס איך נוץ יעצט, יא. Alright, so ס'איז tax deductible, מען קען donate ן, יעדע דאלער איז ווערט, אדער אפילו פון די צייט, צייט איז אויך גוט אראפצוגיין, די אידן אין תפיסה זענען lonely, און איך האב מיך אויך אונטערנומען, אם ירצה השם. אפשר וועסטו מיך אויך איינשפאנען צום שטיין בקשר, איך וועל אראפגיין אין תפיסה. זיי ווייסן אפילו נישט ווער איך בין, but ס'איז נישט די נפקא מינה. מען גייט. You'll be surprised. ווי זיי האבן דאך נישט קיין access צו ווי זאלן זיי וויסן? ס'איז דא מענטשן וואס זענען אריין די לעצטע פאר חדשים, ס'איז אלץ דא נייע מענטשן, יא, for sure. איך הער, but יא, די point איז just צו גיין און anybody, any visitor איז גוט פאר דעם subconscious פאר דעם מענטש, איך בין נישט אליין, איינער איז דא, ס'איז יא. איז שכוח נאכאמאל פארן אהערקומען, און אויב האסטו נישט געוואוסט זאג איך דיר יעצט איינמאל פאר אלעמאל יואלי אז דאס איז מיין פאדקעסט. א רגע, מ'האט געזאגט מ'גייט עס טוישן צו דאס איז אונזער. יא, איך דארף עס טוישן, מ'גייט עס טוישן, מ'גייט עס טוישן, דאס איז אונזער podcast? Alright, יא, שכוח פארן אהערקומען דא יואלי, און דאס איז אונזער פאדקעסט!